Amabhele ngola ngozondo okubo noqunda wamafonda bezithono ntanda kuphanyiswa namhlanje is Saturday is the 2nd of July is 2022 lusuku loncokola ke apho siye sincokole sifundisane sicebisane sidiza amahlebo xa kunyanzelekile. Namhlanje sincokola ngawo amaphupha okutya, sincokola ngawo lamathongo oye uvuke ingathi ubusitya. Uyabona ke lamathongo okuvuka usitya is not always into yoba uyadliswa, ifuna ulijonge uba lize njani. Sabe sincokola naye ke Umbathane zabe sithatha esibekela ngawo lamathongo okutya. Ndifuna uyitsala ke mntana omhle, ndifuna uthi nje namtuthi ufuna ungena kwisikolo samayeza, iform ivulelekile. Uba khange ukwazi ungena izolo, sifake kade izolo, khayijonge namhlanje ikhona. Yiloo nto ke namhlanje esizabe sincokola ngayo amathongo okutya. Masingene kuye ke utata Umbathane, siyayeka kuyalala siyodibana noBhele ngomso the 3rd of July, Spiritual Sunday. Camakho ndiyacamakusha ke khuboni, ndicamakusha emabheleni konontanda kuphakanyiswa. Ngoxa sibe kumkhuma Umbathane uBhele somatshaya inqango matshana ebheka njengomntana siyabebiza ezibukweni. Ndingudiliso unyana kavuka uzithongo. Ndiyanqula ke abantu abadala ondlangisa kothole koqaqane kubuzini kocoleka koweleka komramba wolwele ezikunjani kuphela nazokuba sibabhe amafini. Mavundla kwafala kwabhayi kwekhetha kunyaleza emnyama inyoka ezimnyama ecandisize ndinqula ndiyacamakusha ndiyathandaza. Mantshilibe kubhanqa kopha bese konondize. Camakushileke kwezohlelo komanyikinyelo inyama inyama namehlo. Ndingudiliso ithongo abantu abadala. Bayandifumana ke kuFacebook pha kudiliso ithongo. Amanani womnxeba ngo-073 107 5165. Ndise-Alvane bathi imalizwayo ke ngoku ngokokuhlala. Ndicamakushile ke mabandla. Namhlanje sithetha ngokudliswa ephupheni. Xa umuntu ephupha edliswa, masitsho khuboni sithi kuqala kukho umahluko phakathi kwephupha kwakunye nethongo. Iphupha kuxa kukho okokubambeka ngokukhawulezile ethongwe ekulaleni, uphuphe loo nto esisiganeko esithile ibisanda kwenzeka, uphinde ubone loo nto eso siganeko sibe siqhubekeka apha ephupheni. Kukuphupha ke oko umzimba wakho uncamathelene, umoya wakho uncamathelene nale nto ibisanda kwenzeka. Umzekelo, kuyenzeka apho ubuhleli khona nabahlobo bakho nonwabile, xa sewusowahlukana nabo uhamba uyolala, apha ekulaleni kuthi gqi elaa xesha benonwabe ngalo liqhubekeke ke elo phupha ukubheka phambili ngapha kwale into sele niyenzile. Kukuphupha ke oko. Baye ke abanye abantu baphuphe, umzekelo umntu bemamele ithotholo, uphupha utata uNelvis Qakeme ekhumsha eredweni, naye kube ngathi nguye lo ukhumshayo ngoku apha ethongweni. Xa iphaphama tshini kanti yile redio likhalayo apha. Camakho. Ithongo liyinto apha ezinzayo nekwazi ukuqoqa ibuyelela emntwini. Ithongo liyinto enentsingiselo nesisikhokelo sobomi bomntu. Ithongo liyinto apha ethi yakungalandelelwa iphela iba nemiphumela. Ithongo liyinto ekubonisa ingamso lwakho. Uyakwazi ukuthonga into yenzeke emva kwentsukwana okanye emva kwelo xeshana. Lithongo elo. Uyakwazi ukuxelelwa ukuba makwenzeke okuthile ebomini bakho ngexesha elithile, uyenze loo nto kubekho into ephumelelayo. Lithongo elo. Ndiyacamagusha. Apha Bhele ndiphethe izigaba nje ezintlanu ezahlukileyo zokuthonga udliswa. Ndiyacamagusha. Mandithi ke unumber 1 ukudliswa oku. Ukudliswa Bhele kuxa umntu ephupha ethonga, in fact ethonga esitya. Akakwazi ukutya bekunikwa ngubani, bekuvele ngayiphi indlela, kuphekwe phi, kwenzeka ntoni naphi na, athonge esitya. Kukudliswa oko. Ngelinye ixesha umntu athonge athonge kodwa angavuki nalo ithongo elo ililo, kodwa xa ivuka abe evuka kunevumba elinukayo ezandleni zakhe, in fact ezimpumlweni nasemlonyeni nasezandleni. Abanye baye bavuke benamafutha okucaca uba bebephethe ukutya apha ezindluleni zobusuku. Umntu wabonakala enamafutha apha emlonyeni nasezandleni. Kukudliswa ke oko, ukuphupha udliswa ube udlisiwe nyani.
ngunumber 1 lowo camagu. Number 2, kubakho amathongo umntu athonge kutyiwa ekhayeni. Xa umntu ethonga behleli belikhaya besitya, apho ayikuko ukudliswa, nto nje kukuhlala nabantu abadala nelikhaya, nabantu bakowenu, abantakwenu nezalamane, nisenza le nto kuthiwa luxolelwaniso nelikhaya. Xa sube ubona nihleli nelikhaya nisitya nawe usitya, kukwenza laa nto kuthiwa luxolelwaniso nelikhaya, nibombana niyifemeli ngelizwi elinye elinemvisiswano kwakunye nemvano. Kulapho ubona khona nisitya nelikhaya. Okunye kukuba uye uzibone uthenga ukutya, ingakumbi ke kuba zinto ezimnandi ezo. Ndiyacamagusha. Xa suba kuvela lo mbono onjalo, sube kunamawenu, ingakumbi ezihlwele ezingabantwana, ziselonwabeni, zonwabele into ithile, ziza kuwe, zingena through you, njengoba uzibona uyothenga nje ezo zinto zityiwayo zimnandi. Ayikokudliswa ke nalapho. Yimbonakaliso yokokuba izihlwele zikhona zinawe, kwaye zizihlwele ezingabantwana. Remember, zizihlwele esiye kwilizwe lemimoya sibone zona ezikholiswa zizinto ezimnandi, zezihlwele ezingabantwana. Nalapho ezezindala zezi bezikade zingaseli tywala, ziyakholisa ke zezi zinto zimnandi. So sube kufike lo mabandla ke kuxoxa wona egazini lakho ngelo xesha, xa sube uzibona uyothenga loo nto emnandi usitya. Ndiyacamagusha. Apha ethongweni uye omnye umntu aphinde athonge ephiwa ukutya. Uye umntu athonge ephiwa. Apha ekuphiweni, abantu bakowenu bajonge imeko kuyo ngelo xesha, bajonge loo nto uyithandazelayo, bajonge laa nto ubukade uyinqwenela, naloo nto bekummele bebekade beza kunika yona. Umntu uyakwazi unqwenela ukuba ngexesha elithile benqwenela uba ndibe sendinemoto, ngexesha elithile benqwenela uba ndibe ndinento ethile. Abanye bahamba bayocela kwabantu abadala, ndicela nindiphe oku, baqale bathi yenza oku noku noku phambi koba sikunike oku. Ukuphiwa ethongweni, izihlwele sube zikhangele le nto uyisweleyo, isayida kungokomoya okanye kusempilweni in general, meaning physical. Bakwazi abantu abadala ukukunika loo nto. Ezo zinto ziza ke nangalo mbono, uzibone unikwa, uphiwa ukutya. Uphiwa kokutya zizihlwele zakowenu kuba zibona uba yile nto le ethile oyisweleyo, utye oku kutya. Sube kungelilo ke idliso ngelo xesha. Siyacamagusha abantu abadala, siyacamagusha sihlwele. Xa kuba khona amathongo wokokuba umntu aphuphe engena apha embizeni emabheleni, afika apheke, azilungisele ukutya, azityele. Ndiyacamagusha. Apha ebomini sinamaxesha wokokuba njengokuba sikhathalele iimpilo zabanye abantu okanye sihoyene siluluntu singumzontsundu, kubakho ixesha lokokuba nawe bhele uke uzikhangele, uzijonge, ukujongana neyakho impilo. Kweli thongo lokokuba uzibone uphuma wena, uyobheka embizeni, uyozilungisela into etyiwayo usitya, kufike lithuba lokokuba khawuke ukhangele wena ngoku, uhoye isiqu sakho, uke uhoye eyakho impilo, uke ulungise obakho ubomi, uke ulungise isimo nentlalo yakho. Unguwe, ungubhele. Khawuke ukhangele wena, uke uzihluthise, uke uzanelise usisiqu ngokwakho. Ayikokudliswa ke oko. Kuxa kuphume izandla zakho zenza yonke into ngenzame zakho, usenzela wena njengesiqu. Ndiyacamagusha. So kuba yilo mibono enjalo ke khuboni esithe make size nayo kweli thuba apha emabheleni, sike sikhanyise yona, sityhile yona. Sicamagushile ke bhele, sicamagushile ilanga lokulunga, sicamagushile ke nontanda kuphakanyiswa. Siyaphazamiseka, sisemisebenzini emavundleni apha, sikhanda iyeza apha eGinsberg. Camagu bhele.